Oke, teman-teman, pada video kali ini saya lagi ngobor ya, teman-teman. Kebetulan di sini saya menemukan sungai yang surut ya, teman-teman. Dan di sini saya menemukan ikan wader, teman-teman. Tuh, lihat banyak ya, teman-teman, lumayan. Nah, teman-teman, jadi si ikan wader ini kayaknya tersesat ya, teman-teman, di sungai yang kering, teman-teman. Oke, ya, kita lanjut cari. Nah, teman-teman, ini namanya ikan wader ya, teman-teman. Kalau di tempat saya biasa disebut ikan benter, teman-teman. Jadi, si ikan wader ini hidupnya di air yang mengalir ya, teman-teman, air deras, teman-teman. Namun ini sungainya lagi surut ya, teman-teman. Jadi, kita bisa mengambilnya, teman-teman, dengan gampang, teman-teman. Oke, teman-teman, di sini kita menemukan lagi ikan ya, teman-teman. Dan ini namanya ikan lele, teman-teman ya, lele lokal, teman-teman. Ini curug ya, teman-teman, yang lagi surut. Thank you.
Dan di sini kita menemukan belut ya teman-teman. Cuman si belutnya masih ada di dalam lubang teman-teman. Munculnya cuman kepalanya doang ya teman-teman. Jadi enggak semuanya teman-teman. Tuh ya. Dan di sini saya dikejutkan dengan gabus ya teman-teman. Lihat, di sini saya menemukan gabus ukurannya lumayan besar teman-teman ya. Tuh lihat, ini namanya gabus teman-teman ya. Di sini ada dua teman-teman. Tuh lihat, keren, mantap teman-teman ya. Pada besar, ada dua teman-teman. Jadi ini apa, airnya lagi surut ya teman-teman. Jadi si gabus itu tidak bisa kemana-mana ya teman-teman. Hanya bisa diam di air yang mengendang segini teman-teman ya. Oke, kita akan langsung ambil aja teman-teman. Laut gunung hutan tempat bermainnya, gajah lumba-lumba burung jadi temannya, bebas seperti anak panah lepas, berpetualang tak terbatas, hap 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 hap, terbanglah kau bolang, larilah kau bolang, terserahlah kau pulang, bocah bocah petualang. Dan di sini saya penasaran ya teman-teman. Sini saya yang ngambilnya ya teman-teman, langsung teman-teman. Tuh, lihat. Ketika saya pegang, lumayan ya teman-teman, besar. Mantap. Mantul.